ሰላም እንዴት ናችሁ? በዛሬው ፕሮግራማችን ሎጂክ ኤንድ ክሪቲካል ቲንኪንግ የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ የአምና ሚድ ተርም ኤግዛም ጥያቄዎችን እንሰራለን። ጥያቄዎችን እስከ መጨረሻው ለመከታተል ሞክሩ። ዲቴይል የሆነ ኤክስፕላኔሽን ለማስቀመጥ ሞክራለሁኝ። ቪዲዮ የሚመቻችሁ ከሆነ ላይክ አድርጉት፣ ለጓደኞቻችሁ ሊደርስ አድርጉ። ቻናላችንንም ሰብስክራይብ በማድረግ የቻናላችን ቤተሰብ ይሁኑ። የመጀመሪያው ጥያቄ ኦል ማናጀርስ አር ጆርናሊስትስ ኦል ጆርናሊስትስ አር ሎየርስ ኦል ሎየርስ አር ጆርናሊስትስ ነው የሚለው እና ዲስ ኢዝ ታይፕ ኦፍ አን አርጊመንት ዋት ኢዝ ዲስ አርጊመንት ነው የሚለው ኤ ቫሊድ ካቴጎሪካል ሲሎጂዝም ቢ ኮጀንት ሲሎጂዝም ሲ ኢንቫሊድ አርጊመንት ዲ ቫሊድ ሃይፖቴቲካል ሲሎጂዝም ኤፍ ኢንቫሊድ ዲስጀንክቲቭ ሲሎጂዝም። እዚህ ጋር መጀመሪያ ላይ ዋት ኢዝ ሲሎጂዝም የሚለውን ማወቅ አለብን። ሲሎጂዝም የምንለው ኢት ኢዝ ኤ ካይንድ ኦፍ ሎጂካል አርጊመንት ዳት አፕላይስ ዲደክቲቭ ሪዝኒንግ ነው። ዲደክቲቭ ሪዝኒንግ ነው። ዲደክቲቭ አርጊመንት ነው። ዲደክቲቭ ሪዝኒንግን ተጠቅሞ ኢት ትራይስ ቱ አራይቭ አት ኤ ኮንክሉዥን ቤዝድ ኦን ቱ ፕሮፖዚሽንስ ዳት አር አሰርትድ ኦር አስዩምድ ቱ ቢ ትሩ። ትሩ ናቸው ተብሎ በሚታሰቡ ሁለት ፕሮፖዚሽን ወይም ደግሞ ፕሪሚሶች ላይ ዲፔንድ የሆነ ነው። ይህ ሲሎጂዝም ዲስጀንክቲቭ፣ ሃይፖቴቲካል ኤንድ ካቴጎሪካል ሲሎጂዝም ተብሎ በሶስት ይከፈላል። ኮጀንት ሲሎጂዝም የሚባል የለም። ዲስጀንክቲቭ ሲሎጂዝም የምንለው ቫሊድ አርጊመንት ነው። ቫሊድ ፎርም አለው ኤንድ ኢት ኮንቴንስ ዲስጀንክቲቭ ስቴትመንት ኤዘር ኦር ስቴትመንትን ይይዛል። For example, the breach is a safety violation or it is not subject to fines or it is not. So the breach is not a safety violation, therefore it is not subject to fines. ብሎ ቢያስቀምጥልን ኤዘር ኦር ፎርም ስለተቀመጠ ዲስጀንክቲቭ ሲሎጂዝም ነው። ሃይፖቴቲካል ሲሎጂዝም ደግሞ ልክ እንደዚሁ ቱ ፕሪሚስ ዲደክቲቭ አርጊመንት ይሆንና አትሊስት ዋን ኦፍ ዘ ፕሪሚስስ ኢዝ ኤ ኮንዲሽን አለው፣ ኮንዲሽናል ፎርም አለው፣ ኢፍ ዘን ፎርም አለው ማለት ነው። እና ፍሮም ዘ ኮንዲሽናል ስቴትመንት መጀመሪያ ላይ ወይ ኢፍ ክሎዝ ላይ ወይ ሜን ክሎዝ ላይ ያለው አንድኛው ስቴትመንት ሃቭ ቱ አፒር ኢን ዲ አዘር ፕሪሚስ፣ ሌላኛው ፕሪሚስ ላይ ኤግዚስት ማድረግ አለበት። ይህ ከሆነ ሃይፖቴቲካል ሲሎጂዝም ነው። ኢፍ ዩ ስተዲ ሃርድ ዘን ዩ ዊል ግራጁዌት ዊዝ ዩ ዊል ግራጁዌት if you graduate with distinction then you will get a rewarding job ቢል አሁን ይሄ it is example of hypothetical syllogism። categorical syllogism ደግሞ የምንለው it is an argument now consisting of exactly three categorical propositions። categorical proposition የምንላቸው propositions that begin with a statement all, no and some። በዚህ ከጀመረ ምንድነው categorical syllogism ነው። ላይ ያለውን ስናጠናው ኦል ብሎ ይጀምራል፣ ኦል ብሎ ይጀምራል፣ ኦል ብሎ ይጨርሳል። ካቴጎሪካል ሲሎጂዝም የመሆን ፕሮባቢሊቲ ያለው። ነገር ግን ይህ አርጊመንት ቫሊድ አርጊመንት ነው ወይንስ ቫሊድ አርጊመንት አይደለም የሚለውን ደግሞ አናላይዝ ማድረግ አለብን። ይህንን አናላይዝ ስናደርገው ኦል ማናጀርስ አር ጆርናሊስትስ ካለ በኋላ all journalists are lawyer ብሎ so all lawyers are journalists. This is not a valid argument. It is invalid because የዚህ ምክንያቱ አንድ አርጊመንት ቫሊድ ይሆን ዘንድ ግዴታ ኮንክሉዥን ላይ ዲስትሪቢዩት የሆነው ተርም ልክ እንደዚሁ ሪሊቫንት ፕሪሚሱ ላይ ዲስትሪቢዩትድ መሆን አለበት። ማለት እዚህ ጋር ኦል ሎየርስ አር ጆርናሊስትስ አለ። ሎየር ዲስትሪቢዩትድ ነው፣ ኢንክሉድ የሆነ ነው። ነገር ግን ኦል ጆርናሊስትስ አር ሎየር ደግሞ ብሎ ፖዚሽኑ የተለየ ነው ማለት ነው። ይህ አርጊመንት ቫሊድ የሚሆነው ኦል ማናጀርስ አር ጆርናሊስትስ፣ ኦል ጆርናሊስትስ አር ሎየር ካለ በኋላ ኦል ማናጀርስ አር ሎየርስ ብሎ ቢያስቀምጥ ቫሊድ አርጊመንት ይሆን ነበር። ስለዚህ it is an invalid argument and our answer will be C ማለት ነው። የሁለተኛው ጥያቄ no cat is a reptile owing to all cats are dogs and no dog is a reptile ይለናል።
What would be the proper name of this argument in terms of both inferential and factual claims? Inferential claim የምንለው the link between the conclusion and the premise and the premises. Factual claim የምንለው the truthness and falseness of the premise ነው። እዚህ ላይ ቤዝድ ሆነን ይህ አርጊመንት ምንድነው ነው የሚለን። ይህን አርጊመንት እንደ አዲስ ፎርም ስንጽፈው all cats are dogs, no dog is a reptile, therefore no cat is a reptile ማለት ነው። ይህን የሚል ፎርም ይሰጠናል። በዚህ ውስጥ ስናየው ከላይ የሲሎጂዝም ፎርም አለው። ሲሎጂዝሙ ደግሞ ካቴጎሪካል ሲሎጂዝም ነው። ዲስትሪቢዩሽኑም ደግሞ ቅድም ባለው መሰረት ስናየው ትክክል ነው፣ ቫሊድ አርጊመንት ነው። ነገር ግን ውስጥ ላይ ስንመረምረው ኦል ካትስ አር ዶግስ ይላል። ፋክቹዋል ክሌሙን ስናስቀምጠው ፎልስ ነው። ኦል ካትስ አር ኖት ዶግስ። ሶ valid arguments go wrong by being unsound. Unsound ነው ስንል አንድ argument it is invalid or it is valid and has one or more false premises ነው። እዚህ ጋር ደግሞ all cats are dogs የሚለው false premise ስለሆነ even if the argument is valid it will become unsound argument and our answer will be D. የሶስተኛው ጥያቄ ምን ይለናል? Yesterday I bought new jeans with a tag that reads made in U.S.A. Thus my new jeans were made in the U.S.A. ይላል። የገዛሁት ጂንስ ኮት ሜድ ኢን ዩ.ኤስ.ኤ ይላል። ስለዚህ ጂንሱ የተገዛው ከዩ.ኤስ.ኤ ነው ወይም ደግሞ የዩ.ኤስ.ኤ ምርት ነው ይላል። ይህን ስናስቀምጠው it is one instance in which inductive arguments are formed. Arguments based on sign በምልክት ላይ it is inductive ነው and it is also a strong argument ነው because strong argument it is a non-deductive argument that succeeds in providing probable ነው። probable ከሆነ made in U.S.A ብሎ ጂንሱ ላይ ካለ it has the probability of being made in U.S.A. weak argument የሚሆነው it's an argument that fails to provide probable support. improbable የሆነ ሲያስቀምጥልን ነው። ስለዚህ from this category A deductive and uncogent ይላል፣ B deductive and unsound ይላል፣ C inductive and weak ይላል፣ D inductive and strong ይላል፣ E deductive and valid ይላል። our answer inductive and strong argument ነው። the answer will be D. የአራተኛው ጥያቄ ደግሞ a cogent argument requires one of the following combinations. ኮጀንት አርጊመንት ምንድን ነው የሚያስፈልገው ነው የሚለው። ኮጀንት አርጊመንት የምንለው it is good argument believable argument ነው። ኢንደክቲቭ አርጊመንት ማለት ነው። good evidence አለው to be the conclusion is true. weak arguments cannot be cogent argument nor can a strong one ለራሱ strong ሆኖ with a false premise ፕሪሚሶቹ ፎልስ ከሆኑ ኮጀንት መሆን አይችልም አርጊመንቱ። ስለዚህ አንድ አርጊመንት ኮጀንት ለመሆን ስትሬንግዝ እና ትሩዝነስ ያስፈልገዋል። the premises have to be true and the argument or the inferential claim between the conclusion and the premises have to be strong. So our criteria is strength and truth. When we analyze the answers A strength and validity ነው የሚላል። strength የኮጀንሲ አንድ መስፈርት ነው። however validity deductive argument ላይ ነው የሚሰራው for soundness ማለት ነው። validity and truth ይለናል። ይህም ደግሞ sound unsound ብለን ለመለየት ነው። strength and truth ይለናል እንዲያስቀምጥ ነው። strength and truth የኮጀንትነስን መለኪያ ነው። soundness and strength ይህም ደግሞ soundness የምንለው characteristics of deductive argument ነው። strength እዚህኛው ጋር ይመጣል። all but not D ይላል። ይህም አይሆንም F ነን ይላል። our answer strength and truth C ላይ ያለው ሴሌክሽን ነው። so our answer will be C. የአምስተኛ ጥያቄ
which one of the following statements is incorrect ነው ስህተት የሆነ የትኛው ነው የሚላል A. Strength or validity is about the logical connection between the premises and the conclusion ይህ ትክክል ነው strength የምንለው ኢንደክቲቭ አርጊመንት ላይ በፕሪሚሶችና በኮንክሉዥኖች መካከል ያለው ኮኔክሽን ነው ኮኔክሽናቸው ስትሮንግ ከሆነ ስትሮንግ አርጊመንት ዊክ ከሆነ ዊክ አርጊመንት ይሆናል ቫሊዲቲ የምንለው ዲደክቲቭ አርጊመንት ላይ ያለው ነው ዲደክቲቭ አርጊመንት ላይ ያለው ሰርቴን ከሆነ ኮኔክሽናቸው ቫሊድ ልክ እንደዚሁ ኢምፕሮባብል ከሆነ ኢንቫሊድ ይሆናል B. An argument is valid if and only if there is no logically possible situation where all the premises are true and the conclusion is false at the same time. This is true also. Because in valid argument, if the premises are true, therefore it is certain that the conclusion is also true. C. A sound argument is one where the truth of the premises guarantees the truth of the conclusion, but soundness does not guarantee that the premises are in fact true ነው የሚላል አንድ አርጊመንት ሳውንድ ከሆነ ፕሪሚሶቹ ትሩ ሆኖ አልሆኑ ጉዳያችን አይደለም ነው እያለን አለው this is the false one because an argument an inductive argument to be sound መጀመሪያ ላይ ፕሪሚሶቹ ፋክቹዋል ክሌማቸውን ስናይ ትሩ መሆን አለባቸው ልክ እንደዚሁ በፕሪሚስ እና በኮንክሉዥኖች መካከል ያለው ኮኔክሽንም ስትሮንግ መሆን አለበት D. If the premise in an inductive argument is true ከሆነ ፕሪሚሱ ኢንደክቲቭ አርጊመንት ላይ ያለው there is no guarantee that the conclusion must also be true ነው የሚለን it is probable to be true however it is not certain to be true we haven't the guarantee that the conclusion to be true ይህም ትክክል ነው it is possible for a valid argument to have a true conclusion even when all its premises are false in fact ይህም ትክክል ነው validity ከትሩዝነስ ጋር ምንም የሚያገናኘው ነገር የለውም so our answer will be C the false one የስድስተኛ ጥያቄ a statement that is incorrect about an argument among the following ነው ስለ አርጊመንት ስህተት የሆነ የትኛውን ይላል A. It is necessary for an argument to have one conclusion and more than one premise. አንድ አርጊመንት አንድ ኮንክሉዥን እና ከአንድ በላይ ፕሪሚስ ሊኖረው ግድ ይላል ይሄ this is incorrect ነው because አንድ አርጊመንት አንድ ፕሪሚስ አንድ ኮንክሉዥን ካለው በቂ ነው ከአንድ ፕሪሚስ በላይ ሊሆን ይችላል ኮንክሉዥኑ አንድ ነው ግን ከአንድ ጀምሮ ይሆናል እዚህ ጋር ግን እያለን ያለው more than one premise ነው this is incorrect B. There must be a claim supported or implied ማለት ኮንክሉዥን መኖር አለበት by evidence for a passage to contain an argument ደግሞ ይሄ ትክክል ነው a conclusion of an argument may appear either at the beginning or middle or at the end part of the passage ይህም ትክክል ነው መጀመሪያ ላይ ሊመጣ ይችላል ኮንክሉዥኑ ሚድል ላይ ሊመጣ ይችላል at the end ሊመጣ ይችላል D. At least one of the statements must provide evidence to support or prove a claim. ይህ ደግሞ ማለት ፕሪሚስ መኖር አለበት at least one premise has to exist ነው ይህም ትሩ ነው evidence is a kind of reason and the attempt to provide evidence in support of a conclusion is normally called an argument ይህም ትክክል ነው F. both A and C are no so our answer will be A the false one የሰባተኛው ጥያቄ if government imposes import restrictions ነው የሚለው import restriction ቢያስቀምጥ the price of automobiles will rise price ይጨምራል therefore since the government will not impose import restrictions it follows that government to import restrictions ስላላስቀመጠ ደግሞ it follows that the price of automobiles will not rise price of automobiles will not rise rise አያደርግም this argument form is ነው ምንድነው ነው የሚለው if form ስለሆነ it is conditional syllogism ነው ማለት deductive argument ውስጥ ነው either invalid or valid or sound when we analyze either it is invalid or valid validity ማለት if the premises are true it is certain that the conclusion is true ነው
ፕሪሚሶቹ ትሩ ናቸው። ነገር ግን therefore since the government will not impose import restriction ስላላስቀመጠ it followed that the price of automobiles will not rise price of automobiles ራይዝ አያደርግም ዋጋቸው ይላል። ነገር ግን ሊያደርግ ይችላል። ለምንድነው ሊያደርግ የሚችል? this is not the only case that raises the price of automobiles import restriction ብቻ አይደለም price of automobilesን ራይዝ የሚያደርገው። ስለዚህ there is a place to be false argumentu false የሚሆንበት ቦታ አለ። so the argument will be invalid. our answer also will be A. የስምንተኛ ጥያቄ the reason poverty is rising worldwide is that the global economy has made it impossible for countries to provide stable working conditions for its citizens ነው። ፖቨርቲ እያደገ ያለበት ምክንያት በግሎባል ወርልድ ስቴብል የሆነ ወርኪንግ ኮንዲሽን ለህዝቦቻቸው እያቀረቡ ስላልሆነ ነው ይላል። ዲስ ፓሴጅ ምንድን ነው ይላል። ይህም ፓሴጅ አሁን አናላይዝ ስናደርገው ኢት ፕሮቫይድስ ኤ ኬዝ ኦፍ ሰም ፋክት ነው ሪፕሬዘንትድ ባይ ኮንክሉዥን። ኮንክሉዥናችን ፖቨርቲ ኢዝ ራይዚንግ ወርልድ ዋይድ ነው። ኬዙ ምንድን ነው? ኬዙን አስቀምጧል። This is expressing how and why the poverty is rising. እንዴት ከፍ አለ? ለምን ከፍ አለ? ፕሩፍ ለማስቀመጥ እየሞከረ አይደለም። ፕሩፍ ለማስቀመጥ ቢሞክር ወይም ፕሩፍ እያደረገ ቢሆን አርጊመንት ነው የሚሆነው። so it is not an argument. ሪፖርትም አይደለም። ሪፖርት conveying information about some topic or event ነው። ያለን ነገር ዝም ብሎ ማስተላለፍ ነው። ኤክስፕላኔሽን የምንለው ይሆናል። ኤክስፕላኔሽን ራሽናሊ ሪዝን ኮዝ ማስቀመጥ ነው። ሪዝን ብሎ ነው የጀመረው። ሶ አወር አንሰር ዊል ቢ ኤክስፕላኔሽን ሲ ማለት ነው። ኢለስትሬሽን እና ኤክስፖዚሽን የምንላቸው ኢለስትሬሽን ኤግዛምፕል በማስቀመጥ ኢለስትሬት ማድረግ ነው። ኤክስፖዚሽንም የሆነ ነገር መግለጽ ነው። ሶ ኤክስፕላኔሽን ይሆናል ማለት ነው። መልሳችን ሲ ላይ ያለው ማለት ነው። የዘጠነኛው ጥያቄ ክላውድ ሰምነር ኢኒሺየትድ ዘ ፕሮጀክት ኦፍ ስተዲንግ ዘ ሪትን ሶርስስ ኦፍ ኢትዮጵያን ፊሎሶፊ። ክላውድ ሰምነር ይህንን ነገር ኢኒሺየት አድርጓል። ሂ ኦልሶ አናላይዝድ ዘ ሮል ኦፍ ኦራል ሊትሬቸር ኤንድ ዌስተርን ሊትሬቸር ፎር ዘ አንደርስታንዲንግ ኦፍ ኢትዮጵያን ፊሎሶፊ። ይህንንም አድርጓል። አሰች እና ክላውድ ሰምነር ኩድ ቢ ሲን አስ ዘ ግሬተስት ቲንከር ኢን ዘ ዲቨሎፕመንት ኦፍ ኢትዮጵያን ፊሎሶፊ። በኢትዮጵያ ፊሎሶፊ ውስጥ ግሬት ቲንከር ተደርጎ መታሰብ አለበት ነው። ከይዘቱ እንደምንረዳው this is a type of opinion, it is a type of belief ነው። የሰውየው የተናጋሪውን ኦፒኒየን ወይም እምነት ነው። ይህ ከሆነ ነን አርጊመንት ነው ማለት ነው። ኤ አርጊመንት ብሎ ይጀምራል፣ ቢ አርጊመንት ብሎ ይጀምራል፣ ሲም አርጊመንት ብሎ ይጀምራል። አይሆንም፣ አርጊመንት አይደለም። አርጊመንት ፕሩፊንግ ሰምሲንግ ነው፣ ማረጋገጥ ነው። ዲ ነን አርጊመንት ይለናል። ኢ ኤክስፕላኔሽን፣ ይህም ኤክስፕላኔሽን አይደለም፣ ኤክስፕሌን እያደረገ አይደለም። ሂ ኢዝ ኤክስፕሬሲንግ ሂዝ ኦፒኒየን ሂዝ ቲንኪንግ ሂዝ ቢሊፍ አባውት ክላውድ ሰምነር። ሶ ዲስ ኢዝ ነን አርጊመንት። ሶ አውር አንሰር ዊል ቢ ዲ። አስረኛ ጥያቄ ሴሊንግ ሳልት ቱ ከስተመርስ አፍተር 12 ብሪንግስ ባድ ለክ ቱ ዋንስ ላይፍ። ከ12 ሰዓት በኋላ ጨው መሸጥ መጥፎ እድል ያመጣል። thus one should not sell salt to customers። ጨው መሸጥ የለበትም ነው የሚለው። this argument is ነው የሚለው። ይህ አርጊመንት ምንድን ነው ብሎ ነው የሚያስቀምጥልን። ዲደክቲቭ አይደለም፣ ኢንደክቲቭ ነው። ኢንደክቲቭ ነው ብለን ደግሞ ስትሮንግ ነው ዊክ ነው የሚለውን አናላይዝ ስናደርግ it is weak because this አንድ አርጊመንት ኢንደክቲቭ ሆኖ ዊክ ነው ካል it is improbable to happen ነው። ኢምፕሮባብል ነው፣ ፕሮባብል አይደለም። የመከሰት እድሉ በጣም ትንሽ ነው። ስትሮንግ ነው የምንል ከሆነ it is probable እያለ ነው።
ዊክ ላይ ሲሆን ፕሮባብል ሰፖርት የሚሆን ድጋፍ ለአርጊመንቱ ማስቀመጥ አለበት። እዚህ ጋር ሪዝኒንጉን ደግሞ ስናየው የሚሆን አይደለም አይመስልም። therefore our answer will be E inductive weak የሚለው ማለት ነው። የዛሬው ፕሮግራም በዚህ ይጠናቀቃል። ቪዲዮውን የምትወዱት ከሆነ ላይክ አድርጉት፣ ሼር አድርጉት፣ ሰብስክራይብ አድርጉት። ልክ እንደዚሁም አስተያየት ሀሳብ ካላችሁ የኮሜንት ሳጥኑ ላይ ያስቀምጡልን።